بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب أسباب الحدث. Гьеб хӀадас нилъеца бицараб. Гьанже алда абизе бахъ какичури биххи, черх чуруклъи амха. Гьеб цинги гьабаалда мурад асбабул хӀадас, какичури биххиялъе сабабал. ГӀилла биха гъулъие суннатлъун биххулеб какичури. Гьезул бицунеб баб бугила дуе гьаб. أي المراد عند الإطلاق الحدث абураб рагӀи мутӀлакъ тараб мехалъ, тӀаде жо вачӀого акбар, асгъар абичӀеб мехалъ, мурадлъун букӀунеб хӀадасилахъе. ХӀадас гӀаммаб рагӀи буха. КӀиялъул хӀацӀцӀалго, акбаралъеги асгъаралъеги. Амма цӀар абичӀо тараб мехалъ, мурадлъун бугеб, وهو الأصغر, гьитӀинаб бугила. Гьеб кколаха какичури биххи. ويعبر عنها, гьеб жоялде, асбабул хӀадасил абул жоялде, гьелда абизе бегьула, بنواقض الوضوء, какичури риххизарулел жалил аб. هي, гьел какичури биххизарулел жо, أربعة, ункъо жо буго, أحدها, гьезул цояб буго, خروج شيء من قبله، أي المتوضئ, какичурарав чиясул цебесеб рахъалъан къватӀиб жо бачӀин, أو دبره, я нахъасанги. قال تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абун, بسم الله الرحمن الرحيم، أو جاء أحد منكم من الغائط، الآية. Нужер цояв гъаитӀалде вачӀун ватанани. والغائط المكان المطمئن من الأرض. Цинги цо гванду ккараб бакӀ буго, рахчехьараб бакӀ буго ракьалсан, تقضى فيه الحاجة, инсанас гьенир хӀажат тӀубалеб, хӀажатханха. سمي باسمه الخارج, гьелде гьеб цӀар абуна الخارج, цинги инсанас къватӀиб бачӀун жолдаги, للمجاورة, кӀиябго аскӀоб букӀун жо буголъул, цинги гъаитӀ абуралъ магӀна, гӀараб мацӀалда жаниб, цинги то бахча-хьвараб бакӀин абулеб жо буго, гьеб бахча-хьвараб бакӀалда, цинги хӀажат тӀубарав чияс гьабулеб къватӀиб бачӀараб жолдаги абула гъаитӀин абха. وسواء في النقض, гьеб какичури биххиялъулъ бащадаб буго, الخارج المعتاد, гӀадатияб къватӀиб бачӀараб жо, كالبول, кӀущ гӀадаб, والنادر, надирабги, كالدم, би гӀадаб. إلا المني, манини хутӀун, فلا ينقض الوضوء, цинги гьелъ какичури биххизабуро мани бачӀиялъ. Кин гьеб букӀине какичури биххичӀого мани кин? كأن احتلم, масалалъе, макьилъ гуккана, النائم قاعدا على وضوء, какиги чурун, ممكن المقعد, Аллагь цинги гъосие хажиндир цинги гӀодоги вукӀун кьижарав чи вукӀуна гъов, кьуил къагӀида, гьенир кьижарав чи макьилъ гуккана. لأنه يوجب الغسل الأعم من الوضوء. Щай гьелъ какичури биххизабулареб? Щайгурелъул гьелъ какичурасаги гӀаммаб черх чури тӀад гьабулеб жо буго гьеб. وإنما نقض الحيض. Гьеб мехалъ ватӀна чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀараб мехалъ какичури бихханилан щайха абулин теца. مع إيجابه الغسل, гъулъги тӀад гьабулгуро черх чури абун, لأنه لا فائدة لبقاء الوضوء معه. Цинги гъулъул какичури нахъе хутӀиялъул пайда букӀунарелъул, гъулъул хӀайзги бищун дагьаб суткаялъ бачӀун жо бугелъул, халат заман ккун бачӀун жоги букӀун, какичури бугин абураб жо абилалъун цинги пайдаго букӀунарелъул цинха. Доб цинги мани бачӀи, гьеб черх, хӀадасу акбар бачӀиха, гьеб цинги тӀаса инабизе гӀемер заман балеб жо гурелъул, гьеб заман жаниб какичурилда вугелъун вукӀуна хачицеха. ولو انسد مخرجه وانفتح مخرج تحت معدته, цо чиясул цинги цебеса нахъаса бачӀунелъунги къватӀиб бачӀунеб нух бацун кканани, وانفتح, рагьунги кканани, مخرج, къватӀиб бачӀунеб бакӀ, تحت معدته, гьесул канирукъалда гъоркь, цӀиналда гъоркь. МагӀна буго гьанибха. وهي معدة абураб жоги من السرة إلى المخالص تحت الصدر, цӀинуласан гьаб каранда гъоркь бугеб гьалаб гванду ккараб бакӀалъ абула معدة абуха. Гьанже, أي انفتح تحت السرة. Имахо канирукъ тун гъоркьехун абураб жо, цӀинун тун гъоркьехун магӀна кьоло цигол. كما قاله في الدقائق, абу тӀехьалдаги, гьаб лъеца бицан хабар Дакъаикъил абу тӀехь хъван бугила гъос Мингьаж, МухӀарраралъа Мингьаж босулеб куц хъварай гьениги гьедин абулеб гъос. فخرج منه المعتاد. Гьанже аслияб нухги бацун буго, цӀинун тун гъоркьехун цоги каратӀги бахъун, гьениса бачӀун буго гӀадатияб жо. КӀущ цинги цогидаб. نقض, какичури биххизабула. وكذا نادر, гьединго надираб жо бачӀаниги, كدود, хӀапаро гӀадаб букӀунлъухъ доб жо. Цунтур. في الأظهر, гьелъги биххизабула. لقيامه مقام المنسد, щайгурелъул гьеб рагьараб каратӀ чӀун букӀунлъул бацаралъул бакӀалда, في المعتاد, гӀадатияб жо бачӀаниги, ضرورة, في المعتاد, гӀадатияб жоялъулъ, ضرورة, чара гьечӀоха. فكذا في النادر, ضرورة магӀна буха, ишкал гьечӀого абураб жоха. Гъоб гӀадатияб жо бачӀиналъе нух гъобухълъун чӀун букӀиналъе ишкалго гьечӀоха, гьединго надираб жоги гъобаса бачӀараб, цунтур гӀадаб жоги гӀадатияб нухдаса бачӀараб мехалъ гӀадин какичури биххизабулеб буго. والثاني, саниялъ абулеб буго, لا ضرورة في قيامه مقامه في النادر فلا ينقضه. Гьелъул бакӀалда, Цинги чӀезе, надираб жоялъе ва аслиялъул бакӀалда гъоб чӀезе чара гьечӀелъ гьечӀила долъул гӀадаб. فلا ينقض, эл какичил биххизабула луго, цинги санияс азгьаралъул мукъабиласха. Эбги ккола ШафигӀияс жиндиго рагӀи. Гьанже لقيامه مقام المنسد, эб бацаралъул бакӀалда чӀун букӀиналъ, في المعتاد, гӀадатияб къватӀибе бачӀунеб жоялъе бацараб бакӀалда чӀун буго ضرورة. Чара гьечӀого, ватӀе кисаха бачӀина, гъоб бун гьечӀелъул бачӀина. Гьанже гьелъие гьедин чӀараб буго эб, элдаго релълъун гӀадатияб гуреб жоялъеги эбго элъулго хӀукму букӀуналъул. Цин санияс абулеб буго, азгьаралъул мукъабилас, гӀадатияб жоялъе батӀаго къватӀибе бачӀине зарурат гьечӀелъидал гьалъул гӀадаб гьалъие чӀоларел абун. أو انفتح فوقها أو فوق المعدة. Цинги гьеб فوق تحت المعدة кколаха цинги гъоб. ЦӀинуккалъухъан лъе гъоркьерахъ. Гьанже гьеб цӀинутун гъоркьехун букӀараб бицина хъалъи. Гьанже тӀадехун гъоб, гьеб цӀинутун гъоркьехун бакӀ тун тӀадехун бакӀ. Ай, цӀинутун тӀадехун бакӀ кколаха цинги гьебха. بأن انفتح في السرة وما فوقها, эб рагьун цӀинвалда, элдаса тӀадехун жоялда, كما قال في الدقائق, Дакъаикъ абураб тӀехьалда эс абураб гӀадинан. وهو أي الأصلي منسد. Гьанже кӀиго масъала жубазулев асха. Цин аслиябги бацун буго, цӀинун тӀадехун кагъатги буго. أو وتحتها, ялъун цӀинутун гъоркьехун кагъат буго, وهو доб аслиябги منفتح, рагьун буго. КӀиго масъала. فلا ينقض الخارج منه المعتاد, эл فلا, цинги في الأظهر, цинги эл аллас къватӀибе бачӀараб гӀадатияб жоялъ, цинги какичӀеб биххизабулар. Аслияб, гьанже, аслиябги бацун, цӀинутун тӀадехун бачӀарабги, аслиябги рагьун букӀун, цӀинутун гъоркьехун бачӀарабги, кӀиго масъала буго гьанибха. Гьеб биххизе биххулар абулеб, щай гъоб? لأنه من فوقها, ва аслиябги цинги бацун букӀаниги рагьун букӀанигиха. Дова тӀасан бачӀараблъун бугеб жо, цӀинутун тӀадехунсан бачӀараблъун бугеб жо, بالقيء أشبه. Гьеб лагӀараб жоялда релълъараб, цӀикӀкӀун релълъараб буго. إذ ما تحيله الطبيعة تدفعه إلى أسفل. ТӀабигӀаталъ жиб цинги хисазабулеб, цинги лъечерхалъ переработать гьабулеб жо, элъ гъоркьехун цула. Ва гьел цинги гьенисан къватӀибе бачӀунеб букӀиялъ, цинги элъ кьола эб, цинги добра лагӀараб жоялда релълъинабулеб, лагӀараб жо какичӀеб биххулароха. ومن تحتها, гъоркьан, цӀинутун гъоркьан бачӀараблъун буго жо, аслиябги рагьун букӀун, гьелъги биххуларо. Щай, لا ضرورة إلى مخرجه مع انفتاح цинги أصليه, аслияб рагьун бугеб мехалъ, яни рес къотӀун, рес къотӀ гьечӀолъ гьениса бачӀинеха. Яни гъобги, гъобго къайалдаго релълъараб жо кколеб буго, цинги аслияб рагьун бугелъул жибго гӀадатияб жо букӀарани, какичӀеб биххила гӀадат жо букӀарани, гъобаса гъоркь бачӀинаранщ. والثاني ينقض لأنه ضروري الخروج. Цинги санияс абулеб биххулила гьеб, щайгурелъул гьеб бачӀичӀо рес гьечӀеб жо бугила, تحول مخرجه إلى ما ذكر. Цинги жиндир бачӀунеб бакӀ гьелде сверун бугебха, гьеб бахъараб кагъаталде сверун бугеб. وعلى هذا, гьаб санияс абулеб цингиха, биххулил, гьелъ аслияб рагьун букӀананиги, цӀинутун гъоркьехун бачӀараб жоялъ биххулил абураб рагӀалда рекъон, لا ينقض النادر في الأظهر. Гьеб рагӀалда рекъонги надираб бачӀани, аслиябги рагьун тун, надира гьеб хӀапараб гӀадаб жо бачӀанани, цинги доб цунтур гӀадаб жо гьелъ нивиххизабичӀо. ولو انفتح فوقها والأصلي منفتح, цинги аслиябги рагьун букӀун, цинги ва цӀинутун тӀадехунсан рахъараб кагъаталдаса къватӀибе бачӀанани. Цинги فلا نقض كالقيء, гьеб мехалъ цӀакъго лагӀиялда релълъараб инашха къайалда релълъун. وفيه وجه буго, гьениги буго цо важгьун биххулилавги. وحيث قيل بالنقض في المنفتح. Нилъее бачӀана гьаниб цо-цо бакӀ рагьараб, дол-доб аслиябги бацун букӀун, цӀинутун гъоркьехун бугеб бакӀ жо буго нилъер, гьениса къватӀибе бачӀараб жоялъул какичӀеб биххулеб жо. Гьелединан гьеб биххулин абураб мехалъ, فقيل له حكم الأصلي من إجزاء الاستنجاء فيه بالحجر. Къилас абулего, гьелъие чӀолила цинги доб аслияб, цинги телолъи къватӀибе бачӀунеб бакӀалдалъул хӀукму, щиб жо гъоб? من إجزاء الاستنجاء فيه بالحجر. ТӀагьарат гьаби ганчӀилалъун бегьи. Цинги аслиялъ гамачӀалъун бегьулъуха гьабизе. وإيجاب الوضوء بمسه, илла квер хъван какичури биххи тӀад гьабигиха. Какичуризе тӀад гьаби, яни какичури биххула абурабха. Цинги аслияб гӀавраталда хъвармих гӀадинан. والغسل بالإيلاج فيه. Цинги гьединго черх чуризе ккеги, ине жаниб илаж гьабиялъун, цинги إدخال الحشفة ине жаниб гьабиялъун. وتحريم النظر إليه فوق العورة, гӀавраталда тӀадехун батанани, элде балазе хӀарам букӀинха. Ну, гьеб فوق العورة, цинги гӀавраталда тӀадехун, цӀинтун тӀадехун ккола гьеб, гьелъ кьучӀаб рагӀалда рекъон гьениса тӀадехун бачӀараб жо какичури биххизабулароха. Биххизабулин абунани балазеги хӀарамлъила абулеб. Абулев гьав къелияс. Гьениса бачӀараб жоялъун, аслияб гуреб цоги бакӀалсан, цоги кагъталсан къватӀиб бачӀараб жоялъ какичури биххизабулайилан хӀукму къотӀулеб бакӀалда, абулев гьав къелияс, гьеб мехалъила гъолъие гъоб аслиялъул хӀукму кӀолилаха. Балазе хӀарамлъиги, квер хъван какичури биххиги, цоги-цогидабги. Вал асахӀу ал-мангӀу. Гьеб кьучӀаб рагӀи буго, букӀунарел гьеб аслиялъ гӀада гьел ахӀкамал илъи. Ли хуружигьи гӀан мазаннати шагьва. Щай гурони, гьеб шагьват багъаризабулеб, шагьват ракӀалде кколеб бакӀалсан къватӀиб бахъараб буго гьеб. Цинги, ва хуружил истинжаи бил хӀажари гӀанил къияс. Фала ятагӀаддал аслия. Гьединго, ал-истинжаъ бил хӀажар гӀанил къияс, ганчӀилалъун истинжаъ гьабиги, лъил хӀал гамачӀалъ бацӀцӀун тезе бей, гьеб къияс гьабизе бегьулеб жо гуро. Гьеб буго, битӀунсан, бугеб хӀалда абунаниха, ва буго рухса. Рухса букӀуна, цинги, шаргӀалъул бугеб цо хӀукму, пуланаб гъоб хӀукму гъодин бугеб хӀалда тезе сабаб-гӀиллаги букӀаго, гъоб хӀукму бигьалъиялде, цинги, зарурат букӀун, цоги-цоги жо букӀун, бигьалъиялде сверизабураб жолда абула рухсайин абун. Гьеб рухсалъун бугеб жолда, цинги, къияс гьабуларо гъолда цо жо, рухса гьабун цо жо бегьизараб мехалъ, гъолда къияс гьабун цогиги жо бегьизабуларо. Щай гъоб изначально гъоб рухсаго буго, букӀараб хӀукму бигьалъиялде сверизабураб жо. Цинги, шаргӀалъул хӀукму бугеб хӀалда гьечӀого бигьалъиялде цӀараб жо. Гьанже гъолдаса цогиги къияс гьабун гьедин хӀукму букӀунаро. Цин къияс гьаби ккола цо шаргӀалъ бицараб хӀукмуялда гъолдаго релълъараб цоги жо нахъе рагӀизаби шаргӀалъ цӀар бахъичӀаниги. ХӀадисалдаги Къуръаналда рехсечӀониги. Гьеб цинги хӀадисалда Къуръаналда рехсараб жо буго, истинжа ганчӀалъун гьабизе бегьи, именно аслияб гӀавраталда. Какичури биххиялъулъ цоги карат къулъуб алда чӀунин абун, гъоб гамачӀ гъобехун, гамачӀ бачӀун буго гъоб бакӀалда. Именно гъолъул хӀакъалъулъ. ЛъугӀана гъобасан цогиялда, цоги бакӀ гъолда къияс гьабуречӀо цинха. Аммал аслию, цинги аслияб аб къватӀиса бачӀунеб, къватӀи бачӀунеб жоги цоги катӀиса къватӀи бачӀунеб буго, гъол какичури биххизеги гьабулеб буго. Цинги бацун бугеб аслияб, фа ахӀкамугьу бакъиятун. Гьелъул ахӀкамал балагьизе хӀарамлъиги, квер хъван какичури биххиги гьеле гьенир хутӀула. Валав хуликъал инсану масдудал аслии. Цинги, инсан вижанани аслияб бацаралъун. Фа мунфатихӀугьу, ва вижизего вижана гъов, аслиябги бацарав, цоги бакӀалъ къватӀиб хӀажатги бачӀунев. Гьеб рагьараб бакӀ кал аслийи. Гьесул гьеб рагьараб бакӀ аслиялдаго релълъун букӀуна фи интикъадил вудуи бил хариджи, цинги, гъолдалъун какичури биххиялъулъ, тахтал магӀидати кан ав фавкъагьа, цинги, гъоб магӀидаталда цӀинул тун гъоркьухъунса букӀа гьеб, ветӀалъун тӀаса букӀа гъоб, вижизего гъодин гьечӀо. Вал масдуду, гъоб бацараб гъоб, ка гӀудвин заиди минал хунса, хунсаясул цинги, заидияб лага гӀадин букӀуна. Хунса буха бихьин цӀолъи жуварав чи. Цинги гъоб хунса, цинги вукӀуна ал-мушкил. Кинаб рахъ цӀикӀкӀун бугеб лъалареха, ашад бугеб. БукӀуна хунсал вадихӀ. Масалалъе, чӀужугӀаданалъе гьениб цӀикӀкӀараб. Гьебмехалъ гъосулги кӀиего гӀаврат бугонаниги, чӀужугӀаданалъе чӀараб мехалъ, цояб гӀаврат цинги тӀокӀаб заидияб лага гӀадин рикӀкӀуна. Гьединалъулго хӀукму букӀуна гьасиеги, къватӀиб бачӀунеб жоги цоги катӀинса къватӀиб бачӀунев вугев, гӀадат гуреб бакӀалъ къватӀиб бачӀунев вугев, цинги гъол гӀадатиялги рацаралъун рижарав. Гъосие гъол гӀадатиял, цинги, цевеса нахъасан карат, гъол хӀукму шаргӀалъул букӀунечӀо щего гъол балагьизе хӀарамлъи, гӀадат хӀисаб букӀинаха. Цинги гъола квер хъван какичури биххи гӀадаб, цинги вас гьелдериял букӀунечӀо. Гъолъул кинабниги хӀукму алдихъан перехен тавлев. Вала бииладжигьи авил иладжи фи гъуслун, цинги гьеб заидияб гӀавратлъун, тӀокӀаб гӀавратлъун, тӀокӀаб лагалъун, цинги хунсаялъул рикӀкӀараб цояб гӀаврат, гьеб иладж гьабунин, я гьелъулъ иладж гьабунил абун, цинги черх щвезеги тӀалъулареб гӀадин, гьеб хӀукму гьаниги букӀунел. Къала Нававияс абулеб буго фи ШархӀил Мугьаззабалда, валам ара ли гъайригьи, цинги, тасрихӀан, гьеб Мавардиясе гурнани, цинги гьеб цоги чиясул гьеб, цинги Мавардиясе гурнани сарихӀго гьеб жо абураб чи жинда вихьичӀил, бимувафакъати ав мухалафати. Гьесда рекъон я рекъечӀого. Ну, гьес абухъе бугел абулебха. Ас-сани, кӀиабилеб, завалул гӀакъли, кӀиабилеб сабаб какичури биххизабулеб жо гӀакълу тӀаса ин, ай ат-тамйизи. ГӀакълу абураб магӀна кколаха батӀа бахъизе лъай. Цинги, чиясул лъай иха. Кин гъов уна бинавмин, кьижун ккун, ав гъайригьи, кьижи гуре, ка жунуни, жунуца ккун, ав игъмаин, гӀакълу лъавдаса ун, ав сукрин, мехтун. والأصل في ذلك, гьелъие аслуги далилги буго хӀадису Аби Давуда ва гъайригьи: «العينان وكاء السهو», кӀиябго бер дубуралъул, цинги гъоза ругел, охранникал хани цӀунул чагӀи ругел. «فمن نام», щугони жив кьижарав чи, «فليتوضأ», гьес каки чури абе. «وغير النائم مما ذكر», цинги гьеб хӀадисал кьижун ккарав чияс, цинги каки чуризе кколин абураб рагӀиялсан, гьенисанго бичӀчӀула, кьижиялсанги дагьаги цӀикӀкӀун гӀакълу инабулеб жо, «أبلغ منه في الذهول الذي هو مظنة خروج شيء من الدبر», илдасанги ракьа рагӀанде щвараб буго, «في الذهول», лъавдаса инатулъ. «الذي», гьеб лъавдаса инги, «هو», жиб, «مظنة لخروج شيء من الدبر», дубуралъул къватӀибе жо бачӀиналъе ракӀалде кколеб бакӀ бугеб, бачӀун батилилан кколебха. «كما أشار بها الحديث». «إذ السهو», сагь абураб рагӀи дубур буго, «ووكاؤه حفاظه», гьеб цӀунулел чагӀи руго, цӀуни буго, «عن أن يخرج منه شيء لا يشعر به». «وكاء السهو», гъоб, цинги кӀиябго бер, цинги дубуралъе цӀуни буго. Ай, кӀиябго бер абуна ккола ворчӀун вукӀин, ворчӀун вукӀин мехалъ чияс, цинги лъалаха жинца, жинда чехалъ лъун жо, кьижар мехалъ лъаларо цинха. «والعينان كناية عن اليقظة», кӀиябго берин абураб жо ворчӀун вукӀин абураб магӀна буго. «إلا نوم ممكن مقعده», цинги завалул гӀакълу, гӀакълу тӀаса ине буго, «إلا نوم», гьев чиясул макьини хутӀун, «ممكن», жинца щула гьабураб, «مقعده», жиндир гӀодов чӀолеб бакӀ, ай, гьуриб къватӀибе бачӀун рес бугеб бакӀха. Ай, «أليتيه», жиндир кӀияб роцу кӀалъен, «من مقره», гӀодов чӀолеб бакӀалсан, цинги къватӀибе гьуриб бачӀунеб хӀалда гъоркь мухӀкан гьабун, масала, гъоркь эгъеги лъун гӀодов чӀанани, масала. «فلا ينقض», цинги «إلا من خروج شيء فيه من دبره», гуро. «فلا ينقض», эл каки чури биххизабуларо, «لأمن خروج شيء من دبره», къватӀибе жо бачӀиналдаса божилъи бугелъул. Бераз цӀунул гӀадинан гъоб гъоркь лъураб жоялъ гъобги цӀунулъул. «ولا عبرة باحتمال خروج الريح من القبل», къубулалсан кьижун ккараб мехалъ цебесанги бачӀунеб рес букӀунарищ хӀухьел, гьурил абунани, цинги гьел букӀунарел абулу, гьеб гӀадахъ босуларила, «لندرته», гьеб надираб жо бугила. «ولا تمكين», гьеб цинги гӀодов чӀолеб бакӀ щула гьавуралъун рикӀкӀунаро, «لمن», гьев чи, «نام على قفاه», тамкин букӀунаро гьев чиясе, «نام على قفاه», жив гъанщила, чи хьатӀарав вегарав, «ملصقا مقعده بمقره», гӀодоб цинги вегулеб бакӀалда роцги цуйзабун. Гьесул букӀунаро гӀодов вукӀун ккола. «ولا لمن نام قاعدا», цинги гьединго гьеб щулалъаралъун рикӀкӀунаро гӀодов вукӀун кьижарав чиясеги, «وهو هزيل», эвги хӀалакъав чи вугев, «بين بعض مقعده ومقره تجاف», цинги жиндир гӀодов чӀолеб бакӀалдаги, цинги гъоб ракьалдаги хасул, гӀодов чӀолеб бакӀалдаги гьоркьоб гьодорлъи бугеб хӀалакъав вукӀиялъ. Гъоц гъоркь жо лъезегӀан. الثالث, лъабабилеб буго, цинги каки чури биххизабулел жал, التقاء بشرتي الرجل والمرأة, чӀужугӀаданалъулги, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвай, тӀом. قال الله تعالى: أو لامستم النساء. Аллагьас Къуръан абун, нуж руччабазда хъватӀанани абун, магӀна гьаб бугелъулха. أي لمستم. لمس буго квер хъвай. Нуж руччабазда квер хъвани абун. كما قرئ به, гьедин цӀалунги бугеб, цо анкьго къайдал цӀалулеб Къуръанха, цо къираатал гьедин бугезги бугеб. واللمس, ламс абураб жо, الجس باليد, квер хъвай буго. كما فسره به ابن عمر رضي الله عنه, гьесги гьедин гьабураб гӀадинан. والمعنى في النقض به, цинги гьеб тӀом цоцазда хъванани каки чури биххиялъе гӀилла, хӀикмат, إنه مظنة للالتذاذ المثير للشهوة. Эб бугил, цинги мазаннатун эб хъвай бугил, цинги лаззат щвей ракӀалда кколеб бакӀ, ай, гъо букӀине гӀадаб бакӀха. المثير للشهوة, багъарзулеб. ومثله في ذلك, гьединго релълъун гьелъулъ буго, باقي صور الالتقاء, цинги хутӀалаги квер хъвайилан цӀар абунаниги, элдаго релълъун буго элъулъ хутӀалаги тӀом цоцазда хъваял. فألحق به, элда нахъе райзабуна эб, цинги доб мафгьуму мувафакъат абун букӀун цо жоха, цинги цо бицараб жоялдасан сарихӀго цо цӀар бахъичӀониги, масалалъе, нужеца чияр боцӀи балъго кванагел абураб жоялдасан бичӀчӀула, балъ кваназе гурони чияр боцӀи бухӀизеги цогидаб жо гьабизе бегьуларелъи. Гьеб жо бугониха, чӀужугӀадан квер хъватӀан абизе бичӀчӀулаха, хъатӀи букӀин аслияб жо, квер букӀани цогидаб букӀинчӀониги. وأطلق عليه في الباب اللمس, гьаб алда, цинги квер хъвай абуна тавассугӀан, гьеб буго мажазалъул рагӀиха, цинги мурад буго тӀом хъвай. إلا محرما, махӀрамияв чиясул хутӀун, فلا ينقض لمسها, илда квер хъвай каки чури биххизабуларо. ينقض, айз буго. في الأظهر، لأنها ليست محلا للشهوة, махӀрамиял кколаха рачине хӀарамай, бихьинчиги цоцазе хӀарамалха. Гьеб щай محلا للشهوة букӀунаралъул гьединал чагӀазул кьоб. والثاني ينقض, гьелъ биххизабулеб абулев санияс, لعموم النساء في الآية أو لامستم النساء абураб аяталда, нужеца руччабазда квер хъвараб мехалъин хутӀун абураб мехалъ, руччаби абураб ватӀара хъвачӀелъул гъура, кинаниги руччабазда хъван биххулеб абураб кьолев абулев санияс. والأول, цинги авалияс استنبط منها, гьенисан ижтигьад гьабун босун буго, معنى خصصها, гъолъугъа гӀамлъи хас гьабураб. Ай кинаниги руччаби гьечӀил мурадил абураб жо бичӀчӀун буго, цинги дов إلا محرما абурав чиясда. ШафигӀиялъ. والمحرم, махӀрами абун лъида абулеб, من, гьев чи вуго, حرم نكاحها, ялъ гьечӀо жагӀадан йиго ячине хӀарамлъарай, بنسب, гӀагарлъиялъ букӀунха, цинги, أو رضاع, цинги ялъунани хахун, цо пулан гӀаданалда хаханани, гъо гӀаданалъул, цинги лъимал, хахрах чияс рахьдал ваца-яца ккола, гьединги букӀуна. أو مساهرة, ялъуни ригьин гьабун. Цо гӀадан ячани, гъолъул эбел абадиялъги хӀарамай йикӀуна, цинги гьелдалъа цогидалги ригьин гьоркьор речӀчӀарги букӀунаха, цинги цо пулан гӀадан ячани, гъолъул яс хӀарам йикӀуна абадалъги гьединго. وسيأتي بيان ذلك في النكاح, гьалда хадуб бачӀина цинха. والملموس, жинда хъатӀарав чи, هو من وقع عليه اللمس، رجلا كان أو امرأة. Гьадин чӀун баал цо цоги бихьинчияс чӀвалан хъвалел чӀвал бихьинчияс хъванани, жинда хъваравги كلامس, жинца хъвалес гьелъун буго, في انتقاض وضوئه في الأظهر, гъусулги какчури биххиялъулъ. Щай, لاشتراكهما في لذة اللمس, цинги эзул кӀиявго гъуццада хъатӀар мехалъ ва лаззат букӀин рес букӀиналъулъ. Эвги гӀахьалав вугелъул, كالمشتركين في لذة الجماع, лаззаталъул гӀахьаллъарал чагӀи гӀадан. والثاني لا ينقض, санияс абулеб биххуларил жинда хъварасул, وقوفا مع ظاهر الآية في اقتصاره على اللامس, ва аяталда жинда хъварасул ила авачӀоха, нужеца хъван, жинца хъварасул гурони. Гьелеб аяталда абухъе букӀунел абулеб санияс, цинги гьелеса гьеб хӀукму босуларил жинда хъварас биххулилан. ولا تنقض صغيرة, гьитӀинай ясалъ какчури биххизабуларо. أي من لم تبلغ حدا تشتهى به, цинги жинда шагьват багъарулел хӀалда жий яхинчӀей, 7 сонил абулеб буха. وشعر, расалда хъваялъ, وسن, цаялда хъваялъ, وظفر, малъалда хъваялъ, في الأصح. لالتقاء المعنى في اللمس المذكورة, гьагъабго хӀикмат, гьагъаб احتمال الشهوة абураб магӀна гьечӀелъул гьениб жаниб. لأن أولها, щайгурелъул рас, ليس محلا للشهوة, шагьваталъул бакӀ гуро эб. وباقيها, худа цаги малъги, لا يلتذ بلمسه وإن التذ بالنظر إليه, гьелда хъваялдалъун какич лаззат босулеб бакӀ гуро, балагьаниги. والثاني ينقض, цаялъ биххула نظرا إلى ظاهر الآية في عمومها, доб аяталда цинги гьитӀинайги абунчӀила, цинги чӀвалалда хъатӀилан кквей хъвайила гурнани, рас малъалъул цӀаги бахъунчӀила, гьедин абу гӀамлъиялдаго толел абулеб санияс. للصغيرة وللأجزاء المذكورة, гьитӀинай ясалдеги гъо аджзаазеги щвей гьабулеб гурила доб аяталъ. ويجري الخلاف في لمس المرأة صغيرا لا يشتهى, гьебго хилаф битӀула, цинги في لمس المرأة, чӀвадан хъвар мехалъ صغيرا, гьитӀинав васасда لا يشتهى. Гьабго хӀукму букӀине хинибиха. ذكره في شرح المهذب عن الدارمي. ولا نقض بالتقاء بشرتي الرجلين والمرأتين والخنثيين والخنثى والرجل أو المرأة, кӀиго бихьинчиясул, ولا نقض, какичури биххичӀо, بالتقاء بشرتي الرجلين, кӀиго бихьинчиясул тӀон цоцазда хъвалалъун, والمرأتين, кӀиго чӀваданалъул, والخنثيين, кӀиго хунсаялъул, والخنثى والرجل, хунсаялъулги, ражуласулги, бихьинчиясулги, أو المرأة, чӀваданалъулги. والبشرة ظاهر الجلد, башарат абураб ккола тӀасан бугеб тӀом. الرابع, цинги ункъабилеб буго مس قبل الآدمي, адамиясул цебесеб рахъалда квер хъвай, цинги ذكرا كان أو أنثى, бихьин ватаниги цӀуй ятаниги, من نفسه, жиндирголда, أو غيره, цогиясул. ببطن كف, квералъул жанибсеб рахъалда. الأصل في ذلك, гьединан квер хъвани какичури биххулин абуралъул бугеб жоялъе далил, حديث الترمذي وابن حبان وغيرهما, Тирмизиясги Ибн ХӀиббанцаги цогияц цебесеб хӀадис буго, «من مس ذكره», цинги щучугуни, وفي رواية, цоги риваяталда буго, «فرجه» абун, яни фаржалда квер хъварав чи, «فليتوضأ», гӀавраталда квер хъварав чиха, кайс какичури абиан. والمراد المس ببطن الكف, массалъ магӀна буго жаниса хъаталдалъун. لحديث ابن حبان, хӀадис бугелъул, «إذا أفضى أحدكم بيده إلى فرجه», нужер цояс цинги жиндир гӀавраталда квер хъвараб мехалъ, «وليس بينهما ستر», гьоркьоб пардавги гьечӀогун, «ولا حجاب», «فليتوضأ», гьес какичури аби. والإفضاء, من أفضى абун буго, ифда абураб жо лугъатан المس ببطن الكف, гьеб буго жаниса квер хъвай. ومس الفرج من غيره, цогидасул фаржалда квер хъвай, أفحش, дайги сурараб буго, من مسه, дайги къабихӀаб буго, من مسه, жиндирголда хъвасан, من نفسه. لهتكه حرمة غيره, эс цогидасул хӀурмат хвезабун. ولهذا لا يتعدى النقض إليه, цинги элъие гӀоло буго дов жинда хъварав, цинги Чиясул какичур биххулареб, гӀадаталда хъвелан. وقيل فيه خلاف الملموس قد تقدم, къилас алуго гьанибги дов жинда хъатӀасуги, бихьинчияс чӀвадан гьоркьоб жидеда хъатӀазе биххул гӀадинан, гьадин жиндир гӀадаталда хъатӀанаги биххуларищ алу къилас. وقبل المرأة الناقض منه مسه, чӀужугӀаданалъул къубул, الناقض مسه, илда хъванани какичури биххизавулеб цебесеб рахъ щиб кколеб? ملتقى شفريها, гьелъул гӀавраталъул кӀиябго, цинги, ملتقى شفريها, гьелъул гӀавраталъул, цинги, кӀиябго кӀветӀ данделъараб бакӀ буго, ذكره في شرح المهذب. قال: فإن مست ما وراء الشفرين, нахъегӀан бугеб, цинги, кӀиябго гьеб кӀветӀ тун нахъе хурахъалда хъванани, то анигӀан хъванани, لم ينتقض, биххуларил, بلا خلاف. وكذا, гьединго буго, في الجديد, аб рагӀалде къун, حلقة دبره, жиндир нахъисеб рахъалъул каратӀги, именно, أي آدمي, قياسا على къубулалда борцун, بجمع النقض بالخارج منهما, эб кӀиябго, цинги, гьениса къватӀибе бачӀараб жоялъул какичури биххулеб жо букӀиналдалъун. Цинги бачӀунеб хӀадисги жоги цебесеб рахъалъул бицун буха, элдаго релълъараб жо букӀиналъ абги гъолда рахъе гӀезабун фукъагьаца. والقديم لا نقض بمسها, дубуралда хъванани, нахъисеб рахъалда хъванани биххуларил абулеб къадимас, وقوفا مع ظاهر الأحاديث السابقة في الاقتصار على القبل, гьел цересел хӀадисазул загьиралда къокълъун чӀун, эз бицунеб буго цохӀо цебесеб рахъалъул. وعبر في شرح المهذب, Нававияс абуна, МажмугӀ абун тӀехь буго асул, بالدبر абун. وقال المراد به ملتقى المنفذ. Элъул мурад бугила, цинги, гъоб нахъисеб рахъалъул данде бакӀарараб, каратӀ данде бакӀарараб бакӀ. أما ما وراء ذلك من باطن الإليتين, эб тун нахъехун бугеб, кӀиго кӀаркьеналъул жанис рахъха, فلا ينقض, гьелъ какичур биххизабуларо بلا خلاف. انتهى. ولا حلق абураб рагӀиялъул ламги сакинатун, сакина буго, حلق гуро, حلق. لا فرج بهيمة, хӀайваналъул фаржалда хъванила какичур биххуларо. أي لا ينقض مسه, хъваялъ какичур биххизабуларо في الجديد. إذ لا حرمة لها في ذلك, илъие хӀурмат, гьеб хъваялъулъ хӀурмат хвезабил аб жечӀелъул. والقديم, къадимас абулеб, وحكاه جمع جديدا, цо-цо жамагӀат цаца жадидалъун бицун бугеб, أنه ينقض كفرج آدمية, гӀадин биххизабул абу. والرافعي في الشرح, цинги ШархӀул Кабиралда РафигӀияс, حكى الخلاف في قبلها, гьес бицана гьаб хилаф хӀайваналъул къубулалда, хӀакъалъулъ, цебесеб рахъалда. وقطع في دبرها, гьединго дубуралъул хӀакъалъулъ гъос абуна, بعدم النقض, какичури биххизабуларин. وتعقبه في الروضة, эб цинги ШархӀул Кабиралда гъос бицарал тӀад кӀалъана, цинги Навави, بأن الأصحاب أطلقوا الخلاف. АсхӀаб, ШафигӀият мазгьабалъ асхӀабаца мутӀлакъго абун танил في فرج البهيمة، فلم يخصوا به القبل, именно хӀайваналъул цебесеб рахъин абичӀин, кӀиябго рахъин, гьеб хилаф гьебго цо кӀиялъул бицанила. وينقض فرج الميت والصغير محل الجب والذكر الأشل. Гьединго биххизабула какичури хварасул фаржалда хъвананиги, والصغير, гьитӀинасул фаржалда хъвананиги, ومحل الجب, къотӀараб фарж, гӀавратха, ва цинги букӀараб къотӀараб бакӀалда хъвананиги, والذكر الأشل, бакъвараб цинги бихьинчилалда хъвананиги, وباليد الشلاء, гьединго бакъвараб квералъухъ хъвананиги, في الأصح. لأن محل الجب في معنى الذكر, къотӀараб бакӀги, цинги эб закар къотӀараб бакӀги, бихьинлъи къотӀараб бакӀги, гьелъулго магӀналда бужи ккола, لأنه أصله, эб гьелъул аслу бугелъул, ولشمول الاسم في غيره مما ذكر, цинги гьал хутӀаралъун рехсарал жал, квер абураб бакъвараб букӀани, квер кколарищ гъоб, цинги абайдинго бакъвараб бугониги, хӀатӀуараб бугониги, алат ккеларищ. والثاني لا تنقض المذكورات, цинги гьел жал какичури биххизабулар алу гьаб асахӀалъул мукъабилас, لانتفاء الذكر في محل الجب. Закар букӀараб, бихьинлъи букӀараб къотӀараб бакӀалда гьечӀогурила гьанже гъоб. ولانتفاء مظنة الشهوة في غيره, цогидал мисалазулъ шагьват багъарулеб бакӀги гургурила гъоб. ولا ينقض رأس الأصابع. Гьелъ анха жаниса кверин абун. Килсазул тӀогь хъваялъ какичури биххизабуларо. وما بينها, гьоркьоб бугеб бакӀалъги биххизабуларо. Ва къулла хъвананиха. وحرفها, сверухълъи гьаб хъаба гьадин хъваниги биххизабуларо. وحرف الكف, цинги килсазул сверухъ рахъги ккелабуларо, цинги квералъул сверухъ рахъги ккелабуларо, لخروجها عن سمت الكف, квералъул цинги формалъул къватӀихъун ккараб болъугъ. وقيل تنقض, биххизабул алу къилас, لأنها من جنس بشرة باطن الكف, эб сверухълъи бугеб тӀонги жанисан бугеб тӀомал релълъараб бугил, элъ биххизабилилан. ويحرم بالحدث, гьанже бицунеб буго какичуни биххараб мехалъ щиб хӀарамлъулеб. الصلاة إجماعا, как базе хӀарамлъула, ижмагӀ буго гьелъие. وفي الصحيحين, Бухарилда, Муслималда буго хӀадису: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Нужеда цониги чиясул как къабул гьабуларо Аллагьас, какичуни биххараб мехалъ чуризегӀан. ومنها, гьелдаса ккола صلاة الجنازة, гьелъулго бац ккола салатул жаназатги. وفي معناها, гьелъулго магӀналда ккола سجدة التلاوة, какалда нахъе гӀезараб жо бугеб, цинги Къуръаналъул аят, сажда бихьизе аят цӀалараб мехалъ, сажда гьабизе кканиги какичури къваригӀуна, хӀарамлъула гьел жал. والطواف хӀарамлъула. قال صلى الله تعالى وسلم, аварагас абуна: الطواف بمنزلة الصلاة, как дила, тӀаваф дила какалда релълъараб жо бугила, إلا أن الله تعالى قد أحل فيه المنطق, кинниги ТӀадегӀан Аллагьас гьеб тӀавафалда жаниб кӀалъазе бегьизабун бугилаха. فمن نطق, кӀалъалев чи, فلا ينطق إلا بخير, лъикӀлъиялдалъун гуро кӀалъаге хайил абун нагьи гьабун буго гӀалайгьиссалам. Бихьизабун буго как гӀадаб жо бугила тӀавафил абун. Гьелцинги какие къваригӀун жо, дулъие къваригӀун жо. رواه الحاكم وقال صحيح على شرط مسلم. وحمل المصحف, Къуръан кодоб кквезеги, кодоб босизеги, баччизеги, ومس الورق, тӀанчазда квер хъвазеги, حمل баччиха, кодоб ккун ани, мугъаллъун ани. قال تعالى: لا يمسه إلا المطهرون. Аллагьас абун буго, гьелда квер хъваларо рацӀцӀалъарал чагӀаз гурони. هو خبر بمعنى النهي. Хъваларо абураб жо хъваге абураб магӀна буго хабар, нагьи магӀналда буго хабар буго доб. والحمل أبلغ من المس, квер хъваласанги дайги рекъанщун буго босиха кодоб баччи, мугъаллъун тӀанчи. إلا المطهرون, абураб жо مطهر بمعنى المتطهر магӀналда буго. ذكره في شرح المهذب, цинги гьеб рехсана имам Нававияс МажмугӀалда. وكذا الجلد على الصحيح, Къуръаналъул гьадинаб жилд, гьелдаги хъвазе бегьуларо сахӀихӀ гьабуралда къун, لأنه كالجزء منه, гьелъул жуз гӀажаб бугелъул. والثاني لا يحرم مسه لأنه وعاء له ككيسه, гьелда хъвазе хӀарам гьечӀила, жилдалда хъвазе бегьила, гьелъие цӀунизе гъоб киса жанилъули къачӀа гӀажаб бугел гьелъие эблалъ. وخريطة وصندوق فيهما مصحف. Гьединго мусхӀаф жани, Къуръан жаниб бугеб сундукъ, гьединго Къуръан жаниб бугеб шкаф гӀадаб жоха цинги доб, мегӀер гӀадаб жоха, наш полка гӀадаб жо. Цинги, وما كتب لدرس قرآن, гьединго хӀарамлъула кодоб босизе Къуръаналъул дарсалъе хъвараб жо, كلوح, хъвашуда хъван бугеб, في الأصح. لشبه الأولين المعدين للمصحف, доб кӀиябго, цинги Къуръаналъе жал хӀадурараб, цинги доб сундукъги, доб цинги жанлъулеб гъужаги халлъул лъелги, мегӀел гураб лъел буго гъобха. Гьеб кӀиябго, цинги بالجلد, Къуръаналъул жилдалде лъелулъ, والثالث بالمصحف, цинги лъабабилеб гъоб Къуръан хъвараб хъарщиги Къуръаналде лъелулъ. والثاني لا يحرم مسها, цинги эб сандукъалдаги, гьав жанлъулеб мешокалдаги, цинги квер хъвазе хӀарам гьечӀел абулего, لأن الأولين كالوعاء للمصحف, аввалал кӀиябго къвачӀа гӀажаб бугин, والثالث ليس في معناه. Цинги лъабабилебги Къуръан малъизе, лъималазда дарс кьезе хъоршода хъвараб Къуръанги гьеб Къуръаналъул магӀналда бугеб гурел. وحمل الثالث كمسه. Цинги лъабабилеб, وما كتب لدرس القرآن, гьеб жо цинги квер хъваялъул хӀукму буго кодоб кквеги хъазе. ومس الأولين وحملهما ولا مصحف فيهما, аввалаб кӀиябго сундукъ, гъоб жанилъулеб къвачӀа, жаниб Къуръанги гьечӀеб мехалъ босизе жаизин бегьулеб буго. والأصح, асахӀаб рагӀи буго, حل حمله في أمتعة. Цинги гьеб Къуръан боси цогидал къайилал цадахъ. Къайкъун босун, гъорлъ Къуръанги бугони, гьеб боси бегьула. تبعا لها, гъоза нахъетлъун. وفي تفسير, тафсиралда жаниб бугеб Къуръанги квер хъвазе бегьула. Масала, гьадин тӀехь бугони жаниб Къуръан хъвараб сверун тафсир хъварабха. Гьеб толкование Къуръана, гьениб жаниб бугеб лъиги къвайилъун унаро. ودنانير, цинги динаразда тӀад Къуръаналъул аят хъван бугони гьебги бегьула. كالأحدية, амма цоги ха, قل هو الله أحد хъвараб букӀунухъал динарал цо заманалъ. لأنهما المقصودان, гъол ругелъул макъсудал, къайкъунаги динаралги, دونه, Къуръан гурлъу бугеб. والثاني, цанис абулеб, يحرم لاختلاله بالتعظيم, гьелда квер хъвазе бегьилан абуни кӀодо гьаби хвезабулеб бугел. ولو كان القرآن أكثر من التفسير, гьанже Къуръан тафсиралдаса цӀикӀкӀараб батани, цинги Къуръан къокъаб тафсир хъванха, цинги жиб Къуръаналъул рагӀаби хӀарпал, тафсиралъе хъварал рагӀаби хӀарпалдаса цӀикӀкӀараб батани, حرم قطعا عند بعضهم, цо-цо баз абулеб гьеб хӀарам букӀунин чӀван къотӀун. وصوبه في الروضة, Нававияс гьеб битӀалъуна. واللمس في الأخيرين كالحمل. Ахирисеб кӀиялъулъ, цинги баччи ва гӀадахъал квер хъвайги хадуб, ахирисеб кӀияб бухъан лъер тафсир дананир. Цинги гьеб кӀиялъул жаниб баччиги квер хъвай кколха. لا قلب ورقه بعود, цинги гьелъул асунат бугеб. حل حمله في أمتعة, эб къайи-къуналца босизе гьеб буго, لا قلب ورقه بعود, элъул цинги тӀанчал цинги цо гӀучӀалъ гьадин бегизе бегьи гьечӀо. Цинги, فإنه لا يحل في الأصح, гьеб хӀалаллъуларо, لأنه في معنى الحمل, эбги бачча гӀажи ккола, لانتقال الورق بفعل القالب من جانب الآخر, гъов тӀамач гъосул пишалалъа хадув аниса ханихъ бегулев. والأصح أن الصبي المحدث لا يمنع من مس المصحف, какичури биххарав гьитӀинаб лъимер Къуръан квер хъвазе гьукъуларо ва лавхӀалде хъвазе гьукъуларо ва حملهما لحاجة التعلم, кӀев кодоб босизе гьукъуларо, гъов сакъу منهما гъоласан лъазабизе хӀажат вукӀелъул. ومشقة الاستمرار على الطهارة, вацӀцӀалъиялда гъов даимлъизеги захӀмат букӀиналъе гӀоло. والثاني على الولي والمعلم منع من ذلك. Санияс абулего, цинги асахӀалъул мукъабилас тӀадаб бугел валиясдаги мугӀалимасдаги гъоласа гьукъизе. قلت الأصح, асахӀаб рагӀи буго, حل قلب ورقه بعود, гӀучӀалъ тӀамач бегизабиги, нахъе гӀезабулев, доб бицар, мухӀаррар бицар, нахъе гӀезабун, батӀиясахъ бицунеб хабарха. قلب ورقه, элъул тӀамач бегизе бегьизаби буго, بعود, гӀучӀалда жоялъ. وبه قطع العراقيون والله تعالى أعلم. Дос бегьулар аму жо, ас قلتги абун, цинги бегьилан анаха. لأنه ليس بحمل, эб баччи гурил, ولا في معناه. ولو لف كمه على يده, кверал тӀаде къвалги жемун, وقلبه به جاز، حرم قطعا, гьеб хӀарам буго. وقيل فيه وجهان, къезул гьениб кӀиго важа бугил. ومن تيقن طهورا أو حدثا, цо чиха жинда якъинго какичури букӀин лъарав, أو حدثا, ялъун биххун букӀин чӀарав, وشك في ضده, элъул зид, чурун вукӀарав чиха, чурун вукӀин лъалеб буго, биххандай шаклъи буго. Ялъун биххун букӀин лъалеб буго, цинги чурандай кколеб буго. هل طرأ عليه؟ عمل بيقينه, якъиналда гӀамал гьабила эс. استصحابا لليقين, якъинаб жо цадахъ чӀезабун. والأصل في ذلك, элъие аслу буго حديث مسلم: إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا فأشكل عليه, цинги нужер цояс ургьиб цо, цинги гьури букӀин чӀараб мехалъ, فأشكل عليه, цинги гъосие ишкал лъараб мехалъ, أخرج منه شيء أم لا, бачӀундай къватӀибил абун, فلا يخرجن من المسجد, гьеб масжидалъ какдасан арбанахъ, гьелъ масжидалъан, حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا, гъосда я гьалакь бацун, я махӀ чӀван эб якъинлъизегӀан. Цинги, гьалде абула истисхӀабил абха, якъинго букӀараб жо буги, гъолде гьабсагӀатги бугелъун тунха. والمراد بالشك التردد, цинги шаклъанил абураб магӀна буго васвасдеха гъов, باستواء, 50 на 50 ха, أو رجحان, ялъун биххалина кки, كما قالوا في الدقائق. فمن ظن الضد, цинги жинца какичури букӀин лъалев чи, бихханадайилан бачӀараб пикруялъ, цинги пикру ракӀалде бачӀани, لا يعمل بظنه, цинги эс заннулда гӀамал, ракӀалде ккаралда гӀамал гьабуларо, لأن ظن استصحاب اليقين أقوى منه. Доб якъинаб чурун букӀараб мехалъ, гъоб чуриялдаго сагӀат ватилин абураб пикру дайги къуваталъун рикӀкӀуниласан. وقال الرافعي: يعمل بظن الطهر بعد تيقن الحدث. Цинги хӀадас биххун букӀин, какичури биххун букӀин, цинги якъин лъалеб бугонаниги, тӀокӀалас хадуб чуричӀодайилан кканани, чурун букӀанилан абураб пикруги бугонани, чурун букӀун батилин кколин абураб жо гӀамал гьабизе бегьилин абулев РафигӀияс. قال في الكفاية, абулев Ибну РуфгӀатица: ولم أر ذلك لغيره, цинги жинда гьеб цоги чияс гьеб абулеб гьечӀил. وأسقطه من الروضة. Щай, кин къагӀида буго, якъинго лъараб жоялда чӀезе бихьизе буго. وأسقطه من الروضة, цинги Нававияс гьеб жоги Равда абураб тӀехьалъ тӀаса ккезабуна. فلو تيقنهما, эсда цинги, أي الطهر والحدث, какичури биххун букӀинги лъалеб буго якъинго, ва какичурун букӀинги лъалеб буго, والحدث, биххун букӀинги лъалеб буго. بأن وجدا منه بعد طلوع الشمس مثلا. Цинги бакъ баккун хадуб чуралъи лъалеб буго, биххалъи лъалеб буго. وجهل السابق منهما. Цинги кинаб цебе, кинаб хадубан лъалечӀо. Щиб гьабулеб? فضد ما قبلهما يأخذ به في الأصح. Эб кӀиялдаго цебе щиб букӀаралин лъалеб батани, гьеб цебе букӀаралъул гӀакс босила эс, дид босила, في الأصح. فإن كان, масала, бакъ баккун хадуб чуралъи лъалеб буго, биххалъи лъалеб буго. Кида чури цебе абун биххи хадуб гьабура или биххи цебе абун чури лъалеб гьечӀо. Гьанже бакъ баккилал цебе щиб букӀаралин лъалеб батани, гьел гьеб жоялъул мукъабил, гьелъул дандияб босила. Бакъ баккилал цебе биххун вукӀун ватани, гьанже чурун ругилан чӀел тела, или наоборот. Цинги, ну, гьаниб цо момент буго хас абичин ас. فإن كان قبلهما محدثا, эб кӀиялдаго цебе эб какичури биххун ватани, فهو الآن متطهر, гьабсагӀат эв, цинги какичури бугелъун тола. Щай, لأنه تيقن الطهارة. Цинги гъосда бакъ баккилал цебе какичури биххун букӀин лъалеб бугищ? Буго. Гъолдаса хадуб точно какичури лъалеб бугищ? Лъалеб буго. Ну, وشك, Жибго щаклъи буха асул في تأخر الحدث عنها. Ва гьадинго какичур гӀадин какичур биххиги гьабун бугелъул ас. Ва биххи хадуб кканадайилан щаклъи буха асул. والأصل, аслуги буго, гьаб, цинги гьелеб якъиналде цӀикӀкӀун гӀагараб буго, щиб жо, عدم تأخره, хадуб ккунгутӀи. وإن كان قبلهما متطهرا, цинги гьелда цеве эв какичур ватани, فهو الآن محدث, цинги гьанчи какичур биххалъун йикӀуна гъов. Щай, لأنه تيقن الحدث, гьесда лъалеб бугелъул эв бакъ баккилал цеве якъинго какичур чурун вукӀалъиги, гьелдаса хадуб точно какичур биххалъиги. وشك في تأخر الطهارة عنه, цинги ва щаклъи буха асул биххараб жоялда хадуб какичур кканадайилан абун. والأصل, аслуги буго عدم تأخره, ккунгутӀи. Гьанже гьабаалда суал бачӀунаха, гьедин гьаб хӀалтӀула, إن كان يعتاد تجديد الطهارة, гъосул тӀагьарат, цинги гъоркь какичуриги букӀаго, тӀадеги какичурулеб гӀадат букӀун батанани. Аслу кканаха гьаниб, къалъун хадув какичуралъи лъалеб буго, биххалъи лъалеб буго. Къалъилал цеве чурун рукӀун лъалеб буго. Гьамахалъ, гьанже тес анаха, доб цеве букӀалъул гӀакс басил, гьанже биххун бугилан хӀукму гьабизе кколеб буха. ХӀукму биххун буго, щай хӀукму гьабулеб, щай гурин асда якъинго лъалеб буго къадилал цеве какичур рукӀалъиги, якъин лъалеб буго хадуб биххалъиги. Гьанже гъолда хадуб кканадай гъоб какичури чурунги вукӀинги лъалеб буго, гъоб чури хадуб кканадай жоялъул абуралъул аслу якъиналде гӀагараб бугила ккунгутӀил абулеб асха. Но гьебмехалъ батӀнаха цинги асул ав вукӀин кколаха, цо нуха какичурунги букӀаго, тӀаде какичурул чи. Щай асул, асда лъалеб къаде какичурун, къалъилал цеве какичур рукӀалъи, гъолда хадуги цинги какичури гьабун бугелъул ас, хадуб биххунги бугелъул. Гьанже гьабсагӀат биххун бугилан абизе кканани, значит, ас какичурун букӀаго, чурун букӀин ккола хадуб какичури. Эдин гьабулев чи ватани вукӀунха. فإن لم يعتد تجديدها, эдин гьабулев чи ав вукӀун ватичӀунани, فالظاهر تأخرها عن الحدث, гьебмехалъ цинги загьираб бугоха, гъосул къадияс хадуб чурараб какичури, какичури биххиялда хадуб ккун букӀин. فيكون الآن متطهرا. ГьабсагӀат эв какичурарав чилъун йикӀуна. Щай? Къалъил асул цо какичуралда вукӀаго, какичурул гӀадатги букӀун гьечӀо. Къалъилал цеве какичурунги вукӀун вуго, гьелда хадуб биххиги чуриги гьабун буго. Гьебмехалъ биххи цебе чури хадуб букӀин ккеларищха, какичуралда вукӀаго, какичурул гӀадат асул гьечӀунани. Гьебмехалъ кколевха къалъилал цеве какичурун вукӀана, къалъул хадуб какичури биххана, гьелдаса хадуб чурана. Къалъилал цеве какичурун вукӀана, гъолдаса хадубги нахъеги какичуран абураб жо бачӀинаха асул гъодин гӀадат букӀаран, гъодин гӀадат гьечӀелъул асул. فإن لم يعلم ما قبلهما, цинги гьебмехалъ эб кӀиялдаго цебе букӀараб жо лъалеб гьечӀони гъосда, لزمه الوضوء, цинги гьесда тӀалъула какичуризе. لتعارض الاحتمالين, асул кӀиябго рахъ биххун батилин абураги, биххун батилин абураги жоги бащад кколеб бугелъул. من غير مرجح, цоялъе бергьенлъи кьезе жо гьечӀо, бергьенаб жо гьечӀо. ТаржихӀ гьабулеб жо гьечӀо. والوجه الثاني, кӀиабилеб абулего, لا ينظر إلى ما قبلهما. Гьедин какичури чуралъи лъалеб, биххалъи лъалеб буго. Кина цеве, кина хадуб ккараб лъалеб, кӀиялдаго цебе букӀараб, нилъеца бицараб жо гьабилал абулеб санияс. ويلزمه الوضوء بكل حال احتياطا, мухӀканлъи букӀине, гьесда какичури тӀадаб букӀунилан. Ну, мухӀканлъи гьедин букӀин, какичурун танан гьабщин суал бачӀунгутӀи лъалеб жо буго. Гьесда буго, цинги щиб мухӀканго щиб гьабизе кколеб абуралъе жаваб гьадин кьолеб буго фукъагьаца. قال في الروضة: وهو الصحيح, гьеб бугила сахӀихӀаб, عند جماعة من المحققين أصحابنا, цинги нилъер асхӀабзабазул мухӀакъикъуназул жамагӀатаз аскӀоб гьеб бугила, чурилила какил абураб рагӀи бугила. Ну, гьеб мухӀканаб букӀинги балъго гьечӀоха. Гъо кӀиялда цебе букӀаралъул гӀакс босил абураб жо гьеб буго гӀакълияб къагӀидалда, цинги аслу якъиналде гӀагараб гьаб бугил абун, истисхӀаб абул жо букӀуна, далиллъун рикӀкӀуна, букӀуна, ШафигӀиясго истисхӀаб, гьениса бачӀун жо буго эб, ну, какичурилъила эб бугеб, гьелъие мухӀканлъи гьабунани, цинги гьабизе ккелин абунаниги батӀаго эб, батӀаго букӀине рагӀи гьечӀоха. Гьелдалъун фатва, гӀемерисез фатваги гьедин кьолеб бугил абулебха. الحمد لله رب العالمين.